Dyma hanes Pwyll a Rhiannon. Mae Pwyll yn eistedd ar fryn. Mae o'n gweld Rhiannon. Mae hi ar geffyl gwyn. Mae Rhiannon eisiau priodi Pwyll, ond mae gan Rhiannon gariad arall, gwawl. Mae Rhiannon yn rhoi gwawl yn ei bag hyd. Mae dynion Pwyll yn curo gwawl. Rwan, mae Rhiannon yn rhydd. Mae Pwyll a Rhiannon yn priodi. Mae nhw'n cael babi o'r enw Pryderi. Ond mae Pryderi yn diflannu yn y nos. Mae pawb yn meddwl bod Rhiannon wedi lladd ei babi. Mae hi'n eistedd wrth gât y castell a dweud y stori wrth bawb am 7 mlynedd. Mae gŵr a gwraig caredig yn achub Pryderi. Mae nhw'n magu Pryderi. Mae Pryderi yn tyfu. Mae o'n edrych fel tywysog Pwyll, ei dad. Mae nhw'n rhoi Pryderi yn ôl i'w rieni. Rwan, mae Pwyll a Rhiannon yn hapus iawn.